Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer tanqjoe lar ma de. Narhaq luf-eu ardov aqcu aqnyir aqpiq aqbawr, aqyawr aqmuiq, aqghoe yaqoer yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu nuisar of nuisar ya-eu jeq keuvle luf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mr-eu shar-eu laejae coer-eu tsawrhaq yadzaq yadawr daef-eu lof-aer, guiqlanq saflar paw khawf teugar dur mae. Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-eu, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-eu, ghaqbyaev maqbyaev-eu tsawrhaq saflar paw-euq guiqlanq yawdzanr yanya mae. Yeqsur nae kakhof-eu daefzir yawshuif yanya mae. Yeqsur-aq, Miqyaer dawqkawq narhaq geufluf-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-euq saflar, daqoq siqbur lanma-anr maqbi ir ni, naef Saqdaq uvlanr-eu baoq uqmov, iqbax-euq baoq uqmov, shir-eu baoq uqmov nae kakhof naeq-eu laer, aqyawf-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq zir damqnaeq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeq le-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq noeqtmq dmq jav mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, maqdawq ni Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Kalizaq geuf-awr nae jan-eu nuima maqyif ni, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, yawqha nuinoeq nuikhanr daef-awr mirtsaq byawq gha-eu maeqnan caw tae luf-eu deuq khawf, Miqyaer nawq-euq gharduq aryamq biftaq-euq lof-aer noeqpov noeqpar lar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq de. Yawqjawr navluf heulof-aer taef-aer jav-eu maqngeur-a. Yawqnan navluf tiqnan tiqjeq nyiq nan nyiq jeq pyeuflar parlar-awr luflar shaerlar-eu mae. Jarlif garkawv lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq yawdzanr-euq aryamq dzeur nar, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu aryamq keuvle mae laer aer-eu mae. Nymq-mr nae maqlaeq khmq taq-euq tsawrhaq yanr-awq. Yawqjawr navluf aryamq heulof-aer taef-aer jav-eu maqngeur-a. Nymq-mr heulof-aer aqjeq mirnae jav ta laer aernar, tsawrhaqzaq iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, aqyawf-anr bi janlar-eu aryamq arlawr arkhof arlav Miqyaer biftaq-euq mae. Teubaqda nae mirtsaq heumir-euq khoertav doeni tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr, yawqha tsawrjeuq yawqha, yawqha dawq yawqha nae guiqlanq dawqkawq bimanr gaqluf-eu mae. Teu uqtaf, yawqjeuq yawqca navluf-anr irkeuv larkeuv-awr, maeqnaeq nyani Miqyaer gar mr yaq, yawqjeuq yawqca navluf-eu gharduq jawrluf irluf larluf mrluf-eu mae. Teumirnae, nymq-mr tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer bi ghoflar-eu gharduq Miqyaer aryamq biftaq-euq mirnae, nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr-euq aryamq mae. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu aqjeq keuvle-eu aryamq arlawr-anr maqtser pav maqbir pav nya mirnae, yawqyir navluf yawqjo navluf heulof-aer taef nga laer noeqnoeq-aer, yawqha yawdaef daef-eu gharduq aqcawq lof-aer bawle yale ni mrjav sarjav-eu gharduq taef-aer laejae duidui luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer taef-aer jav, heulof-aer taef-aer jawrnya jaqnya-eu maqngeur-a de. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq oeqpaeq le duidui luf mae de. Aqjox-aer yasiq ta laer aer nar, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr haw-awr yamawr yasiq-eu ma. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr sarjax ghawqmya jeq aercaev taq-euq jeq byanlar-euq khawf jav, nymq-mr pyeuflar luf-eu khawf jav, maqbyan lar-euq maqoe keuv-euq jeq khawf jav mae. Teumirnae yanr-awq, nymq-mr heuzir-aq, guiqlanq yawdzanr-euq aryamq-aq, nuisar of-eu aryamq-aq, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu aryamq-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae tsawrjeuq yawqjeuq navluf Yeqsur-anr khageuf-awr janlar gar yasiq-eu ma. Aqdui Aqkaqyaq deuq khawf, ghawqmya mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqyaq deuq khawf, Yeqsur-anr ghoelar janlar gar yamawr luf-eu ma. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr sarjax dzaqtaq-euq byanlar-eu-aq, Yeqsur daefle-awr tsawrhaqzaq-euq gharduq yakamr shir le mae laer aertaq-euq lof-aer, Yeqsur daefle-awr kamr shir ghaq-awr, ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav Miqyaer jawrgar ghofdaef ler-euq mae. Aerkhawf, maqbyan lar-euq jeq jav-a siq. Yeqsur tiqpov parya kale ma laer aertaq-euq jeq maqkeuv ler-aq siq. Dawqpae paele luf mae de. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, heulof-aer mae de. Nawr gheu turle laq, gheu coqle laq laer mae de. Aqdui cawqcawq-eu lafkhoer gheu tur-eu tsawrhaq maqngeur nar, gheu coq-eu tsawrhaq pyeufluf-eu mae. Tov-aer mar-iq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq te. Gheu tur-eu ghaq ma laq? Maqngeur nar, nawr baqdanae aqcawq coq-ir-eu ghaq te laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, heu nyiq jeq lafkhoer tiqjeq-anr jawrluf mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae tsawrhaq ghawqmyani coqdzae-ir-eu mae. Yawqha mr-eu lof-aer bimr, yawqha daef-eu lof-aer bidaef caw-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu lof-aer, khoerghaq-euq maeqnan khar caw taeq-eu tsawrhaq yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae ghawqmyani coq-ir-awr, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae ghawqmyani turlar-eu mae. Teumirnae, heugar aer-eu, Nawr aqgeu jeq le? Nawq-euq baqdanae aqcawq turlar luf nga laq? Coq-ir luf nga laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gheu coq-eu tsawrhaq maqngeur-eu, gheu tur-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeuflar nya te. Aqcawq-anr tiqjeqpaq dawvlanq-eu tsawrhaq cawqcawq muiq-eu cawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr tiqjeqpaq yurdov-eu tsawrhaq ya or-eu tsawrhaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr tiqjeqpaq bymr dav-eu tsawrhaq poeq-eu tsawrhaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr tiqjeqpaq gheu pav-eu tsawrhaq yayanr-eu cawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu oeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif-anr taf-eu garkawv dzawgeuf ma. Aqcawq-anr tiqjeqpaq dawvlanq-eu tsawrhaq cawqcawq muiq-eu cawq mae. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni aqcawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq mawf mae. Yawmuiq jeq janr-eu-aq, laejae-awr yajanr mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 13, 16. Nawmaf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq shaqdeuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, shaqdeuq khoer shaqtsaq taf-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya nmr. Mirtsaq-anr tanqdzae-awr, tsawrhaq nawq nawq-aer bican-eu maqngeur nar, aqjeq gardanr par coeq nmr. Nawmaf-aq, mirtsaq dawqtawvluf-eu gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Gawqjawq uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqyaq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dov-awr khavpuq nae maqmoq canq taq-a. Gawqjawq uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqyaq nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dov-awr khavpuq nae maqmoq canq taq-a. Cirkhmq dov-awr yawgor-anr ciqdav-awr paeqyaq mayaq mawrnya ni yawshaef bibya-eu mae. Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuqni, aqcawq-euq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar mr-eu tsawrhaq aqjeq mr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq-eu lof-aer mr-eu tsaq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17. Aqdui kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu aqgeu jeq lafkhoer maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawmaf kharmr kharsar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Yarngaeq yawnaf-aer dawqler-awr mr-awq laer khaer-awr mr-eu myavmaqtser mr-awr, maeqhu maeqnan geuf-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr nan-anr nae tiqjeqpaq mrnaeq-awr, tiqjeqpaq cawba naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-anr tiqjeqpaq yurdov-eu tsawrhaq, cawq maqyaef-eu tsawrhaq mae. Maqyaef maryaef-aer aqcawq-anr lavcoeq-awr, aqcawq-euq gharduq khavbaev pyeuf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq nar, nawmaf lafkhoer guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu deuq aqyawf-anr ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer ciqtur naeq-awq. Yawqha khawf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Tiq ghaq tirghaq khavbaev caw pir-awr, cawba naeq-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na tiqjeq-iq maqmr maqshar nya khawf, maqgar ma laer noeq nar, aqyawf-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer daefluf jawrluf te laer sharnoeq-eu tsaq mae. Yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae, yawqha-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf nar, aqcawq nae mr-eu jeq-anr maq ciqcaevni jaev-eu tsaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha yapi yabaf-eu, yawqha khavbaev yawqha jav mae. Tsawrkhav maqkhav lar, aqcawq-anr maq cawba-euq deuq, nawq-euq gharduq khavbaev aqsurghaq nya. Nawr le laq, aqcawq-euq gharduq khavbaev pyeuf-eu ghaq, tsawrkhav maqkhav lar, aqcawq-anr maq cawba-euq deuq, nawq-euq gharduq khavbaev aqsurghaq nya. Nawr le laq, aqcawq-euq gharduq khavbaev pyeuf-eu ghaq nawr le laq. Smr jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr tiqjeqpaq bymr dav-eu tsawrhaq poeq-eu cawq-aq, heu tiv-anr jawr-eu maqawq-a. Jav-eu jeq anr-eu jeq yabif jir peuq-eu uqtaf, daefzir khawf ya lawrnaeq peuq-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr sharnoeq sher. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq, aqyawf-euq zir damq-awr lawrdan saerdan naeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-eu cawq, yawmuiq-eu cawq mae. Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-eu gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq nae kakhof-eu mae laer nawmaf siqnya mae. Siq khoer-aq, marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawryaq-euq siq lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq poeq-eu cawq aqsurghaq te. Yeqsur Kali-aq, nawq-euq yawmuiq-eu, yawr gaqnya-eu nawq-euq cawq pyeuf-eu mae. Aqyawf nawq-anr gaq-eu mirnae, nawq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav lawrdan shirdan naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae Yeqsur-aq, nawq-euq cawq pyeuf-eu arnavni arpoeq khaq-eu cawq pyeuf-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr tiqjeqpaq gheupav-eu tsawrhaq-anr yayan-euq mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, maqyaef gar lavyaef, lavyaef-aer lavcoeq lavciv-awr lavcawv-eu, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu cawq mae. Caev-eu gheupav birpav-eu, lavtanq lavnar lar-eu, khoeq-eu saef-eu, lavcoeq lavcawv-eu taef-aer pyawq-eu mae. Muir-eu ghaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae laer, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeufluf te. Aqcawq-anr gheu tur-eu tsawrhaq aqjox-aer yagheu tur ta. Heugar oeq jeq aernaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq-iq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq-aer, nuima maqya ghanrlarni, Jarlif lafkhoer iqnan laer aertaq-euq dawq khoerdawq aqdui-anr khar toeq caeluf khoerkeuvni, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq-anr ngaeqghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae aqdui zifdan ni jan-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni zifdan ni zif nar-aq, teulof-aer zif-eu tsawrhaq Kali-euq mrcawq sharcawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, Miqyaer-anr puiq-eu aryamq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq nuima ghanr-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima taqbi ghanr. Miqyaer-euq dawq yagaq-awr, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq deuq-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Morseq nae sheuqdov naeqlaf-euq tsawrhaq khoerdeuq mae. Miqyaer tsawrhaq khoerdeuq-anr 40 khof keuvni or naeq or naeq-aer nuima paer-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr mirkhanq bifnaeq-awr, ghaqnaq binaq ma laer laeqhmq taq-euq mirkhanq lafkhoer, aqyawfmaf-anr maqpar bi urler ma laer Miqyaer aer-awr sarjax dzaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr puiq-eu uqtaf, aqyawfmaf maqjan-eu mirnae, maqya urkeuv lerni garpaer lekeuv nar, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer ghoflav ghofdmr-aer cancan-aer cansaef byovjir-euq mae. Bawrtsanq-anr 40 khof jawr ngae, bawrtsanq-anr daefle-euq zaqdeuq-anr taef-aer Miqyaer mirkhanq khoerkhanq bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, nuima-anr nae aqcawq-anr ghaq bif-eu mae. Iqnan laer aernya-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba ma laer nuicaev jav-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawdoer jeq puqle mawrle-euq khawf, yawmuiq dzer dzaq-anr khawdov khawmawr-awq. Oeq jeq tiqjeq, yawmuiq jeq-aq, yagar maqdawq maqlof ni tiqjeq-iq maqshar noeq ni mr-eu shar-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu ngaq jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer yamr yashar yadaef-eu daefjeq daefkawv hawr-eu mrjeq sharkawv pyeuf-eu mae. Nawr yawmuiq jeq mrnaeq nya-eu baoq jav ngae, yawmuiq jeq mrnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu taqbyaer. Nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nymq mr nae bifnaeq nya-eu jeq nishawq laqle de laer aernaeq-awr, arnan taqtae ir nae, nanpar taqpar nae, bifnya nar nymq mr nae bif-eu muiqdzaeq taef-a. Nawq-anr nuijan taqnya-eu tsawrhaq-anr nuima taq lavpaer, nuima taq lavjav, yawdoer janrnaeq-eu laer garkawv taqkawv. Nawq-anr yawdoer maqjanr-eu tsawrhaq-anr gardanr maqtsoeq gar caw pyaer taq pyaer laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqdui-anr aqjeq jeq taf nya. Aqdui-anr taf-eu yawhuiq nyiq jeq jav mae. Nawr gheu tur-eu tsawrhaq le laq? Maqngeur nar, gheu coq-eu tsawrhaq le laq? Nawr-aq, gheu tur-eu maqngeur nar, gheu coq-eu tsawrhaq pyeufluf-eu mae. Gheu tur-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la? Nymq mr aer dzeur yaf-euq teu oeq jeq taqngaer de. Teu-aq, aqcawq yawdoer jeq janrlar khawf, yawmuiq jeq-anr khawdov-awr, yawmuiq jeq mrnaeq-eu tsawrhaq gheu tur-eu tsawrhaq mae. Gheu coq-eu tsawrhaq aqcawq yawqha-anr jan-awr yawmuiq jeq janrnaeq laf-eu khawf, yawdoer jeq yawhaiq jeq par janr khof caw ghae naeq-eu mae. Tsawrhaq teudeuq baqdanae aqcawq ghawqmyani cawv ir-euq mae. Aerkhawf, gheu tur-eu tsawrhaq yawqha yaya-eu jeq-anr maqshar noeq ni, yawmuiq jeq-anr khawtsov taq-awr, aqcawq-anr aq jov-aer cawba-eu laer yawkhav-aer laejae-eu mae. Gheu tur-eu tsawrhaq tiq ghaq baqdanae aqcawq ghawqmyani yawmuiq jeq-anr turlar-euq mae. Teugar durni, Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-anr kakhof-awr gheu tur-eu ghaq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr iqbax-euq pafkuv-anr nae, naef Saqdaq-euq baoq-anr nae gheudov-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan nar, kakhof-eu jeq ya-awr saflar yadaef mae de. Yaerbof maqgmr nya jeq-anr dawqtawvluf-anr byaerdzae ya. Tsaqler dzoeqle nya-awr, gawvle gmle nyani, lirmaeq hupaw lavtsav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.